Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto'r wythnos hon ar gyfer ein haddoliad. Gobeithio'n wir y gewch chi fendith o fod yn ein cwmni. Croeso cynnes iawn. Geiriau agoriadol Efengil Marc. Dechrau Efengil Iesu Grist, Mab Duw. Fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia, welef fi'n anfon fy nghenad o flaen i baratoi dy ffordd. Llais sy'n yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Ymddangosodd Ioan Fedyddiwr yn yr anialwch, yn cyhoeddi bedydd feirwch yn foddion maddeiant pechodau, ac yr oedd holl wlad Jwdea a holl drigolion Jerusalem yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo'n afon Iorddonen gan gyffesu eu pechodau. Yr oedd Ioan wedi wisgo mewn dillad o flew camel a gwregis o groen am ei ganol, a locustied a mêl gwyllt oedd ei fwyd. A dyma ei genadwri. Yma un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi'n deilwng i blygu a datod carau sandalau. A dŵr y bydyddiais i chwi, ond ar ysbryd glân y bydd ef yn eich bydyddio. Yes.
Rwy'n eistedd o flaen y cyfrifiadur. Wy'n agor dogfen newydd sbon ac mae yna sgrin wag yn agor o mlaen ni. Mae gweld sgrin wag wastad yn rhoi rhyw wefr i fi. Yr un wefr ac y bydden ni'n ei gael pan yn yr ysgol, a'r athro dosbarth yn rhoi llyfr gwaith newydd sbon i fi, a wy'n cofio nawr agor y clawr a gweld tudalen blaen newydd heb yr un gair arni, na'r un marc neu frecheuyn mas o le. Gwefr y newydd, gwefr y sgrin wag. Fel na wy'n gweld blwyddyn newydd hefyd. Shwt i chi'n gweld blwyddyn newydd tybed? Mae'r rhai yn edrych ar flwyddyn newydd fel cai yn llawn eira a neb wedi troedio arno o'r blaen, neu fel ca arall heb ei aredig. Tybed pa eiriau ddaw i lenwi'r sgrin? Pa frawddegau? Pa baragraffau? A pha stori fydd y geiriau a'r brawddegau yn ei hadrodd? Stori hapus a llawen neu stori drist? A faint o foddhad fydd wedi gorffen pan fydd y sgrin yn llawn? A'i elfen o ryddhad y byddai'n teimlo wedi gorffen? Ac oni dyna'r gwir am bob dechrau. Mae yna gyffro, ond mae yna elfen o ofn hefyd yn dosau. Ac fi all hyn fod yn wir am ddechrau blwyddyn newydd. Oes mae yna gyffro, ond falle fod yna elfen o ofn hefyd. Mae yna gwefr y posibiliadau. Mae gymaint gyda ni edrych ymlaen ato. Blwyddyn newydd sbon nad oes neb wedi troedio'r hyd i eriod o'r blaen, neb wedi byw i munudau na'i horiau. Tybed beth fydd gan 2023 i'w gynnig i ni? Profiadau pleserus newydd? A gawn ni gerdded i gyfeiriadau newydd? A fydd yn rhoi mwynhad i ni ac yn dod â bendith i ni? A gawn ni ddysgu pethau newydd? A fydd yn ychwanegu at ein gwybodaeth ac yn adeiladu'n cymeriadau. A gawn ni ymweld â llefydd newydd a fydd yn ehangu'n gorwelion. A gawn ni, ar ddiwedd Rhagfyr 2023, edrych nôl gyda balchder ar yr hyn a lwyddwyd i'w gyflawni gennym. Oes, mae yna gyffro, ond mae yna bryderon hefyd yn dosau. Ofnau dechrau'r flwyddyn. Ofn na fyddwn ni'n dechrau'n iawn. Ofn siomedigaethau a methiannau. Ofn crwydro di-gyfeiriad. Ofn y tywyllwch a'r anobeithiol. Ofn ein gwendidau'n hunain, a'n methiant i gadw'n gryf, a'n methiant i sefyll yn gadarn. Ofn yr edrych yn ôl mewn dicter ei gywilydd. Mae dechrau da yn bwysig. O wneud hynny mae'n mynd ymhell. Os fydd y cwys cyntaf yn union syth, fe fydd gweddill y cae yn cael ei aredig yn iawn. Os fydd y darn cyntaf o bapur wal yn syth, mae siawns fydd siap golew ar weddill y gwaith papuro wedyn. Mae dechrau da a chywir yn bwysig. Nawr, yn y Testament Newydd, mae dan ni 4 Efengyl. I hawduron yw Matthew, Marc, Luc a Ioan. Ac i chi di sylwi, maen nhw gyd yn dechrau hefengylau mewn ffyrdd gwahanol. Mae Matthew, er enghraifft, yn gweld pwysigrwydd mawr mewn nodi achau Iesu Grist wrth gychwyn i Efengyl, a mae e'n rhestru pob un cenhedlaeth oedd yn rhan o linach achau Iesu hyd at ei enedigaethau. Mae Luc wedyn yn dechrau Efengyl drwy gyfarch Theophilus ac adrodd geni Ioan Fydyddiwr ac Emyn Mawl Mair, ac erbyn yr ail benod, i ni'n dod at y geiriau cyfarwydd, yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn mas oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth ac ymlaen at eni Iesu Grist. Mae Ioan wedyn, fel y gwyddoch chi, yn agor i Efengyl gyda'r geiriau syfrdanol o fawr a phwysig yn y dechreuad yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Ond beth am Marc? Siw mae fe'n agor i Efengyl? Wel, gyda'r frawddeg neu'r adnod hon, Dechrau Efengyl Iesu Grist, mab Duw. Tybed a fi oedd Marc yn pendroni
ynghylch dechrau fersiwn ef o hanes Iesu. Ai mewn fflach sydyn o ysbrydolrwydd y dath y frawddeg agoriadol ato fe? Neu a fi oedd e'n chwysu'n hir ynghylch i ddewis o eiriau? Beth bynnag oedd ei reswm a chefndir i ddewis, fedre fe ddim fod wedi cael dechrau gwell, mwy positif, mwy ystyrlon a mwy gobeithiol. A go bryn y gellu dymuno dechrau eleni'n well i ni nac yn ysbryd dechreuad Marc. Efengil Iesu Grist, mab Duw, yw'r dechrau gorau i ni gyd. Camwn mewn i'r flwyddyn newydd yng nghwmni Duw. Amen. Rwy'n dy weld yn sefyll rhwng y maritws, gwrdd eich teilwng am holl ffyrdd, mai o ran rwy'n dydnabod dy fod yw'ch law gwrthrychau'r byd. O am yr eiliad y caf dy weled fel yr oes, Rosyn Saron yw dy enw. Gwyn a gwridog teg o bryd ar y ddeng y min, yr wyt yn rhagori. Wrth yr ychau pen ar y byd. O, ffrind pechadur, ti'r pailot ar y môr. Beth sydd i mi mwy iawn elwydd, ac eilinod gwael y llawr, tysdi o rwydd nad yw ei cwmni. I'w gystadleuaeth fi yn nawr. O am gael aros pan dy gariad ddyddiau foes. Gweddiwn. O ddiw ein tad a thad ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Grist. Diolch i ti arglwydd am gyfle i droi atat mewn gweddi fel hyn. Ac arglwydd i ni'n cymryd cysur yn y ffaith dy fod ti wrth law o hyd i wrando cry. Dy fod ti'n dduw sydd yn agos ato ni a bob amser yn barod i wrando ar ein gweddiau ni. Ble bynnag i ni, pwy bynnag i ni, beth bynnag yw ein hamgylchiadau ni, beth bynnag yw ein geiriau a'n dymuniadau. Cyn ni'n cymryd cysur arglwydd yn y ffaith nad oes eisiau rhyw frawddegau hir blodeuog arno ni wrth i ni'n danech di mewn gweddi, ond ein bod ni'n medru troi atat a sgwrsio â thi naturiol, fel mae plentyn yn sgwrsio a'i riant. Arglwydd yn unau bellach wedi camu fewn i'r flwyddyn newydd hon. Fe ddiolchwyn i ti dy fod ti wedi darparu blwyddyn newydd ar ein cyfer ni. Blwyddyn i ni'n edrych ymlaen ati yn llawn cyffro, blwyddyn o ddisgwyliadau.
Ac eto arglwydd falle bod na elfen o ofn yn perthyn ni hefyd wrth i ni wynebu'r flwyddyn newydd hon. I ni'n gofyn I ti arglwydd I ddod gyda ni wrth I ni gerdded ar hyd oriau a munudau ac wythnosau a misoedd y flwyddyn newydd hon, oherwydd ein dymuniad ni, fel marc gynt, yw dechrau'r flwyddyn newydd hon yn dy gwmni di ac wrth fyfyrio ar efengil ein harglwydd Iesu Grist. Ac wrth wneud hynny arglwydd I ni'n gwybod ein bod ni'n gosod sylfaen saff a diogel i'r flwyddyn. I ni'n gosod y patrwm o'n blaen ni, yndyn ni. Ac arglwydd I ni am ofyn I ti yn cynorthwyo ni fyw yn driw ac yn deyrngar I dy efengil di y flwyddyn newydd hon, oherwydd smon ni'n gwybod beth bydd yn dod ar ein traws ni. Smon ni'n gwybod beth bydd yn dod ar hyd ein llwybrau ni. Temptasiynau falle, a dylanwadau, a phob peth arall all fod ar ein llwybrau. Ac eto, I ni'n gwybod nad oes rhaid I ni ofni'r un gelyn, ond I ni olynu at efengil Iesu Grist, a'r hodio yn dy gwmni di. Gweddiwn felly arglwydd y byddi di yn ein dili ni bob man, dilyned y gariad ni bob man. Doi da i'r atom ym mhob lle, dylanwada arnom drwy'r ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Gweddiwn arglwydd ar I ni deimlod y bresenoldeb di yn ein hamgylchynu ni drwy'r amser. Ac eto arglwydd I ni'n gwybod fydd na adegau pan y byddwn ni'n anghofio amdano ti ac yn dilyn ein dymuniadau ni'n hunain. Bobl fel na I ni arglwydd, dyna'r natur ddynol yn dyfe. Ond I ni'n cymryd cysur yn y ffaith o dadnefol efo ti o'n gweld ni'n gwirio oddi ar y llwybr yn medru'n tynnu ni nôl ata ti dy hun. Ac arglwydd a wneud i'n bugeilion i'r flwyddyn newydd hon, bugeilion calonau yn meddyliau, ac os fyddi di'n gweld ein bod ni'n gwirio oddi ar dy lwybr di, a wneud I drwy dylanwad y lan ysbryd, ein cyfeirio ni nôl ata ti, ac at y fab Iesu Grist. O dadnefol I ni'n wynebu'r flwyddyn newydd hon, os oes na ofnau'n perthyn I ni, yn sicr mae'n ofnau'n perthyn I phobl eraill yn ein byd ni. Di'r flwyddyn newydd yn golygu dim byd mas yn Ukraine, ac yn Afghanistan a'r Yemen, y Myanmar a llefydd eraill. Diw'r Nadolig yn golygu braidd ddim iddyn nhw chwaith oherwydd mae'r bomiau wedi bod yn parhau I ddisgyn. Mae'r rhyfel wedi parhau. Ac o dadnefol, yn enw Iesu Grist tywysog tangnefedd, I ni wir yn gweddio am weld cymod yn y gwledydd hynny ac yn gwledydd eraill ein byd ni. I ni'n gweddio weld gwell dealltwriaeth rhwng bobl a'i gilydd, gras ac ymynedd a pharch pobl tuag at I cydddyn. Cyn ni'n gweddio arglwydd y bydd pawb yn gweld I gilydd fel plant I ti. Nid fel rhyw swmp esgir mewn gwisgo gnawd, nid fel rhyw glefyd ar groen y ddeiar, ond bod pob unigolyn yn blentyn I ti, ac yn wrthrych dy gariad di, ac yn heiddi cael I parchu a'i caru. Arglwydd I ni'n cyflwyno'r byd, I ni'n cyflwyno plant y byd, y rhain I ni'n nabod, y rhai nad yw I henwen hysbys I ni I ti mewn gweddi heddi. Cymer ofal ohono ni arglwydd, cofleidi a ni athreichiad ragwyddol. Clyw ein gweddi felly o dad, yn enw Iesu Grist, yr hwn yn dysgodd ni wrth weddio I ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, santeiddiad enw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, can is eiddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.